up, guys? I'm Gu Gunsilhou and we are L3 section. I'm sorry, guys. Today I ain't doing trick shot because this month, September, is our saddest moment in the history of our tribe. So I'm using my language. Sopi u le naote ho, tuni trick shot kan bol thei lou ding, ajeh chu hesoh kei diuvin jong ka tahsan in, September chu lha, tu lha hi eiho dinga i kan nikho, i lunghemna nikho lha chu ahi in ahi. Hijeh chun thusim akihet nom in atah hin tua ana hingdoh ho, gal a ana hingdoh ho, amaho koma chun thusim chu aga kila nom in ahi. Aga kidoh nom pen chu hile, ama jong ahingdoh le ana jauvin, amin chu Pu Kamsei Sitlhou ahin, hijeh chun aman atoh dan ho, iti ham akimanchah dan ho, gahe dingin akiche nom in ahi. Hijeh chun nangho kithopi jong kingaichan, nangho tosot jong kingaichan, nangho bela kijong imacha kahipon, hijeh chun kitosot jing utin, kingailu to ten um jing ute. Eiho kitosot to lou le koima eitosot ding umpon, hijeh chun nangho panpi jong kana ngaichan ahi. Phat la sao louvin ana che taute. Amun lhung thei ding um tauvin, phat chu la sao louvin, athu chun lut pai taute. Hepa. Nang nathu ho chu kan khol khol in, kan he jep jep in. Hichu eiho milong ten eina bolna genthei ho chu nang het dol a, iti hung kipan ham, iti dan thu a ham, ahile ipi doi le tup ani ham ti chun themkhat in seipeh thei diu ham? Len sei na. Pa me. Chi milong te toh hung kiboi hi adih in. Chi September sunga hin Zopi hi amahon attack ana bol masat pen chu ahin. Hichun amaho gel dan ahin tarik 8 ni ahin Zopi vangkho a chun hung lut uvin, hiche hi Inpipu ana kaidoh uvin. Hiche jouva kon hin Inpipu um talou jeh chun khomite jong chu kilungthom hauvin ahinle amahon tarik 12, tarik 11 na hin deadline ahin pe kit un ahile. Hiche deadline ahin pe phat un January game chu ahahsat ding phat hin mipite jong chun hiche amahon deadline ahin pe jong chun khopi ahiloule vangkho, khosung chu ana kidalha tan ahi. Ana kidalha tan ahi ti chu nunao chapang genthei tah in, eiman ipoh jou kham beh pot chu ana kipoh in, hiche Twilang hom lang ahiloule Tamei lang chu ana kijon tan ahi. Hiche ana kijotna hin, ahung kikalsong peh in, ahung kikalson na hin lamkah twikah hin amahon hiti chun attack eina bol uvin. Hiti chun lamkah twikah suhmang ding, suh kichat ding, tha ding, mat ding ti lungthim nasatah in ana gong uvin. Hiti chun akihung in ahile, nilhah lang pung 1 pung 2 kai lang hin amaho toh Tamei nai lang ahin, akisuto uvin. Ahile hiche kisuto jong chu, kisuto dan jong chu, kei jong hi nunao chapang ho toh ti chun kache uvin ahile. Amaho toh kisuto masapen chu pasal lah a kei chu kana hi. Ahile, kakisuto lhon phat chun kei jong amaho hin dan chu kavet le, meipum akichoi uva, uniform ahung kivon uva, ahung lhai phat chun amaho lunggel dan chu kavet le, tuni hin ihinga hi sosat nam ponte, ti chu kei jong kalunggel chu apet tah chun lunggel kanei in, ahinla, jam ding, jam lou ding ti jong chu kalungthim a kagel le. Iji icha toh, i family toh kium hi chu, iji icha ga dalha a. Kijam hen nang hile, iji icha that unte. Akijam lou le, eitha diu ve ti chu amaho dinmun a chu. Second 1 sunga kalunggel chu chu ahi. Ahinle, second 1 sunga kalunggel chun, jam ing kati. Jam ing kating kaji kacha athau jongle, ken aphu le tange ti chun kei jong kakigel lheh in. Amaho ahung lamlen a nomtah a ahung lhai u chu. Hiche chu kei jong chu amaho lunggel umdan chu kavet le, second 1 sunga kalunggel a chu. Pha kasah lou in kei jong lamlhang langa kachom lhah in ahile. Ahile lamlhang langa kachop lhah jong chu, komhom sunga kachop lhah jong chu. Sangtah ahin hiche kachop lhahna jong chu ahin Pathen lungset in hiche jong chun sungphom lah a kisuh vang chu kisuhkhahna kinei poi. Ahinle, acha chu jammang kagot le, jammang kagot le amaho hin hiche lamlen chu, hitia ahung peh u le, lamlen le komhom kikah gei chun hampa jang khat cha akeh lou jeh chun, alamlen khama apan uva, Ameipum a chu ihin doi uva, nahung kaldoh dem, nahung kaldoh lou dem, eiti u le. Hiche jong chu, ijong chun, min meipum a idoi ta chun, ida idoi a chu, sat eioi a chu, kihung kaldoh kit e. Ahung kikaldoh kit phat in amahon jong, hiti chun, action eilau uvin, idip ko le, idip ko le meipum asuto uvin, ibola najam ham, ti chu amahon question eibol pen u chu ahi. Hijeh chun ken jong kadonbut chun, sap, sap kiti hen lang le, chai hin thei ni pen hi ti, ti chu kalungthim a kagel. Hi kei jong chu asap ho jong hen lang, asap lou hi jong le. Kineosah na. Eidonbut po ho po po chu sap, sap kati jeng e. Sap, sap. Nangho kakichat jeh a kajam e iti le, amaho jong chun sap iti ti amaho chu alunggel khat chu aum jin. Hiche chun, ahile ti chun action eibol, ahile chomkhat jou chun eihin kaidoh uvin, eivo uvin. Nasatah a eivo uvin, hiche a nasatah a eivo nau jong chun, kachung uva kichom, achan jong chu, ka e jong alhodoh jeng e, hichan geiya eivo nau chu. Ahile, hiche jong chu anga dih pouvin, ahile, eivo khopse phat chun, ahile, phai, hung tin eipui jing in, kache uvin. Suh langa kache u le, abana chun kakho ho hi, Joupi ho, upa ho, gollhang ho toh lampam lang ana ngalsah uvin. Ana kigolsah uvin, hiche ho lah chun eijaosah uvin. Tichun kakigol, kading un le, koima kihoulo thei kium lou. Thokang ham khat in pe a kikhut jong le nunga kona hung leng uva eikhet jeng un. Hijeh chun koima chatlo thei, akihou thei jong kium lou ahitah chu. Hahsa tah a genthei tah chu eibol ahi. Hiche jeng chu phat sot tah pung khat leu tobang chu kadin un le. Amaho chu mi ikihei thei lou jeh chu, inung langa um ham tah chu kigel gel, kihei thei lou ahi jeh chun. Ahile chomkhat chu aum tapouve ati phat keiho jong kakijot suh. Alhanga kakho ho, ana gol ho langa chu kache suh kit un ahile. Amaho chu kakimuto phat un chun kakihou khom un. Dinmun chu ipi iti diu tam tile loi khat chun, he, pasal cheh kei a, bol jeng ute. Ahivang chu khut choi ima chu kanei lou u tan ahi keihon. Ahi chu milong ho toh kakisuhto masat pen uva chu, hiche lai mun a jong chu amahon kamanchah haosa ladoh. Adeh a kahung kipatdoh diu, haosapu akaimang nikho uva chu khosunga hi, meipum jouse jong aladoh uva. Koite chempong ho hin kiti ho san geiya hi, khosunga achomdoh phat na chu, pot lah a jong chu hin kiti chu kahung vang uva kakipoh lou uva tan ahi. Meipum jong, chempong jong koite ho chan geiya hi, kakho uva ahung lut ni uva chu poh mang kei uva tan ahi. Hichun lamkah tuikah chun, lai mun a chun kache kit in amahon avel le khol nei nei kit in. Chuche chu kakihou u le, he, ba kilo dam, thi thotho hile bol jeng ute, ti chu kalunggel u ahi. Ahinla haosa upa loi khat chu, gollhang, ji bol pou te. Chi bol le hen, aphat le sanga chu aphat lou na joh joh hi ding, ti chu haosa upa lang ho chun sei kit phat u chun. Cha bol jeng ding tia lunggel kanei ho vang chu, hijong chu haosa upa hon aja nom lou jeh chun hijong chu. Akibol pon langkhat chun kibol le, athi amang jong chu kium ding hin. Chule ha jong chu kiha thi seh mai thei hi. Hijongle, chi jong chu haosa upa hon aja nom lou jeh chun. Apetna, dinmun a lunggel kihoulim jong chu ache le thei ding tapon. Ahile, chomkhat jou hita chu kadin din u le. Thupi khat chu, thu ahung kit in ipi thu hung ham tile cha thu hung chun Joupi ho chun ache tauvin lang, Janglenphai ho chu umsah un, ti hi thu khat ahung lhung kit in. Ahile cha chun Joupi ho chu kache uvin, Janglenphai ho chu keiho umna a chu um det ahi. Ahivang cha amaho asung thu a amahon abol nom a chu Janglenphai a hi manchah, kartus en lang, him hin ipi a ladoh lou lai u hin. Hia chu hiche ladohna dinga chu Janglenphai ho ana um in lang Joupi ho ana che tau, ati u ahi. Hia chun keiho kache uvin ahile. Kakitol u le, tamei akihung lhun dinga chun. Tamei ga phah ding chu lam akona kon kilometer 2 le 3 iti ahi, iti a kona kijon tu. Lang kona lang kimu, ahivang chu hiche le kilometer 1 le 2 ta chu lam kol ahi. Achu ivet lam ho hi, mihem chu lamlen a hung kitol ding ahi. Keiho kom ahin phah phat uvin ivet le, amaho hin lhang lang sanga, sah lang sanga iti ahi, eiche kah uva eipui u ahi. Tamei hin kalhun diu phat na ahi. Amahon, mi amaho chu ami akisei le mi atam a tam mi, 500 600 tina ahi ne. Uniform chu ahi deh pouvin na, public civil a chu kati. Hijongle alungthim u chu lunggel khat chu anei u ahi. Hijongle amaho chipet tah a dress u chu uniform chu ahi deh pon ahi. Civil ahi. Hichun 500, 600 chun hiti chun ahung uvin, tin lamlhang a loi khat ti chun lamsah lang a chun akah lah a chu eipui u ahi. Akah lah a chu eipui u ahi, hichule kei jong hin kalungthim gil a kagel hi Pathen henga kataovin. Pakai, hiche mun a kon hin neihuhdoh in lang hi. Ahi chu kadinmun hi thina mun ahitai. Hichun nangman neihuh lou le, keima hatna hi ima kakihuhdoh jou lou ding. Hiche Pakai neihuhdoh in lang ken jong nanga dinga kabol thei, kahinkho damsung in nakin natong e ti chu, kei jong kalungthim a Pathen henga kakipehlhahna Pathen henga kataona chu ahin e. Ahile, phat chomkhat jou a kache le mihem umdan chu vet le, tuna hi tamei akiphah le, ahinga hi kigalkai lou ding ti chu keima lungthim a kagel dan chu ahin. Hichun kei jong chu ahin mun khat hin, hiche amaho sepai ho ti taute. Amaho chun einga, eiting kit uvin chu chun, pot akhol uve. Bora sung ho, ipi ho chu manchah akhol, akhol kit chang chu, hiche akhol pet kah lah a kei jong hi, hiche dinmun tamei phah kot ahitan, hiche hi dinmun hi kavet le, hinga hi galkai ding um pon ahi ti kei jong hi guhthim chakhat na lampam langa lam langa kachop lhah kit e. Avel a. Ela ihin voh nau chu khat hin, cha chu khatvei kachop lhah kit e. Lampam langa kachop lhah kit le, vangsen leigam akilho lhah e. Kitia tehse ho thuchih bang chun kaga chopdoh le, gova asat lhah nau akangsi kise, bong chi chu mautam guin akhu kum hi, chi chung tah chu kachot kha le, amaho chun agin chu ahin ja kit un kati. Mi ajam e ti chu ahin het phat uva. Kajam mang kit thei tapon, hijeh chun eihin koudoh kit uvin. Action eibol in. Dip kou le meipum isi tu, ibola najam ham ti chu amahon question eibol le, action eibol. Kei jong chu kadonbut chu, amasa kasei bang chu sap, nangho kakichat dia kajam e ti kalval chu kei jong sei ding kanei pon, hijeh chun kadonbut hile. Hiche pet na chun, hiche chun vo vang eivo pouve. Hiche chun ahile, eipui kit in kache uve ahile, tamei chu kaphah u le kho jeng ahitai. Hiche hin tamei kahung lhun u le, tamei a mihon nasatah in eina ve uvin, jang chei chui jeng ahin. Hiche hin kakho ho hin cha don ute, kinga ute ati uvin. Loi khat chu cha adon in akinga pau vin. Hiche a kei vang chun kalungthim gil a kanom pon. Hiche tamei get hi kikhel kahse ahi, akihing lou. Ihin vang a thi kahi, ti lungthim gil a kigel ahi. Thi toh hin kikah. Hichun tamei chu get chu asem chu ikhel kahse a chu ilungthim a chu thi a kigel ahi, ihin vang a chu. Hia chu kanom pon kei chun, kache pai pai jin. Kapal pai pai in le kaloi ho phit jong chun hin jui jun, hiti chun, get lang chu kajot tamei khel kal chu kinga le na. Chun kiche in le, loi tamtah jong chun nung ahin jui jun. Akinga a jong chu tamtah me, cha hin don pa jong chu tamtah me na. Ahivang a kinga lou va che pai pai jong chu, cha chun kei chu kache pai pai jing e. Ahile chan loi le gol tamtah chun kache jin ahile, cha hin. Pa khat vei ga khel tan lang na. Ipi jeh a amaho chun na, nan pui u ham na, ti chu. Ata le nan dalhah ho, nan dalhah teu khu chu i an lo ta bam na. Chong themkhat nei hilchet pe lou le. Ache amahon ipi jeh a eipui u ham ti chu, tamei kahin phah kon uva, amahon eipui nau lungthim chu ahile, mi hi ajam umlou ding. Chu kitup chetna amaho hi hoilut ding a policy program dan uva chu teng le tamei mun hi apha teng le, tha ding ti a policy u hi ding dan ahi. Gon khat chu anei u chu na. Amaho thil gon khat ding chu. Hiche chet hi ti vang chu, akisei thei pon. Ahivang a, a result soh ti kitho a chu, isuhto le, hiche chu hinte. Nasatah a lamsah lam langa ihin pui jeng nau pa na. Hiche chu hinte ti chu ginchat chu ahi. Ahile hepa, chuni a chun na, nunao, pasal sese atumin akhen uvin ti hong chu akihen na, chule video ho chun kive thou in na, puhnat um lheh jengin. Ahile, ahung jamdoh lah a chu mi thum nahi uvin na, nangho chu. Ahile, nahung jamdoh uva chu hoilai muna na, nache uvam, nahin nungdel uvam mon na. Ahile, atum tuma nakikhen uvam nangho thum chu na, iti ti hoilai lai na, nakimanchah um ti chu neokhat in seipeh thei diu. Hung jamdoh ti chu, hung jamdoh hi mi phabep chu hung jamdoh in. Langkhat a chem maha pu a, meichang maha pu a, hung jamdoh jong um in na. Tile, Ama Hapuli hi la hung jam doh jong chu min na. Ahile kei kahung doh dan chu, ajo teng le kei hung doh dan pa chu asei na. Hiche Tamei gate chu kahin pal ba khu jing atan mi jong kimu thei lou atan. Khu jing chale atan le chun kahung man ahile. Kei jong chu gate gal kai, gal ka ngal le ni chun lai sei ban chu le sei le na. A gate chu kahin pal in, gate mun kalhun ding kon chu kei jong kalungthim khat na hung kilang hi. Gate mun teng hi ei tha diu ahi ti khat kalungthim a um ahi. Hichun kei jong chala gate phah ding kon phat hin kading in ahile. Kaloi ho hi, kei sang in hung masa uvin. Gate chu ahin pal uvin. Ache uvin. Ache u le, kaloi ho chu athat tapon, kakilhonpi ho chu agal kaisah tauvin na. Ahile agal kaisah phat u chun, kei jong, hiche chun kache in ahile. Amaho hin, kajam jam jeh chu eina chin ahi, ken kahet lou vang ahi. Amaho hin alungthim gil a eina chin uva, tia eikilhonpi pa, ahile, hiche Tamei last gate kaphah phat u hin, amaho hin, ipi asei, kei chu kachen last gate kaphah phat, ahile ajam pa chu dingsah un, anti kit un ahi. Ahile, koi ham kati le, kei chu kahi dan ahi, kakihet lou vang a chu, amaho hin guhthim a chu eina chin ahi na, ajam pa tia chu eina chin, ata gate aphah phat chun, kaloi ho dang sese chu asol uvin, kei chu eidinsah uvin, hiche gate a chu. Cha question eibol u chu. Ajo a kasei bang, dip ko le meipum chu asuhto jing jeng ahi. Hijeh chun hinkho chu anom pon, ilungthim a igel chun, mehpel ngap leu kiti ahi. Ilungthim chu nom lou, dip ko le meipum kisuhto. Hijeh chun statement eibol u chu. Ipi dinga najam ham ti chu amahon eidoh thupi pen u chu, ken jong sei ding kahet lou chu sap no kakichat jeh a kajam ahi ti chu ken jong kadonbut ahi. Hiche chun eihin vo uvin. Mi tamtah chun, ama, eivo uvin. Nasatah a, eivo khop set phat u chun. Ithi nai kai, eivo khop set phat chun, ahile tu chun amaho hin che tan. Ati, amaho lunggel dan a, tu vang hi, chat thei taponte, eitiu e. Achu, tu chun jam tan, tu chun che tan, eitiu. Kei jong cha chun kapot chu bora a, chu pot kisem a. Adang tamtah chu kidalha tan, ijan pon seh seh chu, changa ta kipat doh a. Che tan eiti phat le, ka bora chu kipat na, kalhai vu vu le. Dinsah kit un ti, ahi chu amahon agel chu. Nomtah a che thei nalai, ti chu amaho gel dan ahin na. Ahile cha chun eidinsah kit in. Acha chu eivo kit in. Acha eivo kit, eiha vo phat u chun. Kei jong, ati la chu, ei jong mi lungchang pha kit, min eivo a, ka ding jong kinom lou, ka de ti ding jong kinom lou. Ahinla, eiha vo behseh phat u teng le, hoilam khat ikhut keng khat ivo bong kha, sat mon kim le ti chung chu, kalungthim gil a hung min kati. Hichun, hiche eivo uva ken, kalungthim gil a kagel pen chu. Thil dang dang chu ipumpi a kikat doh a, i-oipi hi, ikhut, ikiu teni le, ikhut ma hi kisel a, itahsa dang chu kikat doh jeng a vo diu a. Hijeh chun amahon vo nom nom, peh nom nom a chu eipeh uve. Ahile, eiha vo behseh phat u chun, ithiso lam jong kihet talou na. Moltum ham, thingtum ham, cycle chen ham, tam tam suh vei to, eithou le kihet talou ahin le. Chomkhat jong hin, kei jong hin kalungthim gil a hung kilang khat hi. Tua hi, kei hi kakithoh hatsah ahile, hoiteng le kathi lo tah ba ding. Hichun, tuhin athi kon ho umchan chu thong kate. Ti chu athi kon ho umchan chu ipi ham jong kahet deh lou. Hichun hiche pet na, eiha vo behseh phat le kalungthim a hung kilang chu. Athi kon ho umchan chu kithoh hen lang hiche hin. Thil le pha khat hung lung ti chu kalungthim a hung kilang hi, eivo peh doh a chu na. Ahile cha chu kei jong chu athi kon ho umchan ti tabang a chu lol chi ipi tabang ho kaga bol a le. Kei jong chu Meitei ho thusei le sa jin ba chu kabol a ta ne. Kabol le cha chun alah uva le mi khat chun, "Ei, ei, patan te, patan te. Bol te, ahung kiti uve ne." Hiche chun, ahung kiti uve cha chun, alah uva khat chun, tu chun jam tan, eiti. Ei eng ho, kei jong cha chun, cha jong cha kapot kadon lou a ta na. Tu chun jam tan ati phat uva, kei jong kadin doh a, eu jela kahung lhai. Kho jing a, lamlen kimu lou na. Ahivang IT Road lampi chu, lamlen hi a chu thip tah chu kihung lhai. Ahivang kanu an dei lou. Ahivang in, saupi in dei lou, chavang chun, ei pha jou tapou. Ahivang kalungthim a kagel chu, in pha uva le kei hin kalungthim a kagel chu, lamlhang a kipei lha ding ti chu kalungthim gil a kalhai vang a chu kagel te. Ti chu, keima hung suhchat thudol chu. Ti chu ahi. Ahile na pa. Nahung jam a chun sao tah nahung jam nadel uvin ti chu kihe tan. Ahile, hoilai mun nan jot ham, Kangpokpi ham nan jot ham, ahile, hoilai mun nan jot hitam cha. Hicha kahung chu Tuilang hom kin jot hin na. Hicha chu kahung un ahile, hi Tamei hin khel bou hin nalai. Hicha kon New Tama ama Govajang um nalai hin na. Kahung un ahile, cha hin New Tama khu jong chu mi amaho hin, hitabang abol diu phat na, Milong ho ana cheng lou ahitan. New Tama ho khonoi lamlen chu kan pha. Amaho khu kan pha ding kon hin, ka khu ho, kei masanga alha ho loi chu na. Kahin del pha pa an, kei chu. Ilubu kijam pia kihung lhai hi ta chu na. Amaho chu ka khu ho kan pha pha min, kei jong hi dum chet na kihe, kei chu ka kam alung, dum ga chet na kihe tin. Sakha va dum bong kipo chu, ga la kijil ding chu ka ga kimai le, ka dum bong jong chu ka maimo tan. Ahile, ka tahsa, ka von chu le chede du jeng e. Ken kihet lou ahi, ahi chu ka thisan ahi. Hichun. Ahile, iti ka chet de du jeng ham ka tin. Ka kikhol le, ka lujang hi, tua jong jilai lai ka lujang hi. Tia phenga, tia kikao doh ahi ne. Nasatah a sung ka thu lou ahi, ahivang ka luvun khat hi kikao doh ahi ne. Hiche kikao doh thi chun ka pumpi a chu eichup ahi ne. Ajeh chu luchang hi thisan tamin na. Themkhat apop jong le na. Halun jeh chu hin tin. Ahile pa. Nangho khu a chu na, nang hetdol a mi ijat tabang thi am? Keiho khu a, keiho hetdol a hi, Janglenphai tilou a, keiho khu seh seh hi, 68. Mi 68 tabang hi joupi mi chu thi ahi. Mi ale, amahon abona atha doh jat u hi na, ijat tabang an, Janglenphai a hi chet chu ka het lou a, Janglenphai a kona chu ahung kigop le, news a vang chu 85 kiti a, 85 chu lhing lou. Ahi chu ahung o jouse chu asim thau atan BBC chun na. Ahivang a, kah lah a ja kasei banga, kei tabanga hung jamdoh amin, ahilou le chemma hapu a, meipum ma hapu a, hung jamdoh chu amin le, hiche masa kisopa chu dihchet lou ahi. 70 ho vel, 73 ti ho vel vang chu ginchat. Chu dihchet hi jong ka ga ginchat dan chu. Ahile, mi nahung kithe cheh uva chun na pa. Akimuto kit jong avel a, nung mom nangho kho le, hiti chu na. Hin na thei thei ni kisah jeng ding chu ka tahsan in na. Tu gei a na, mi ti dan chu, cha nan thu genthei khompi ho chu na, mi na kihetpi na, um nalai dem, na, iti am ti dan chu, na kihetto jing nalai vem, ti na. Ta, akihung gal jam a chun, Tuilang hom a Chalvah a kikhol a na. Chalvah a kona hi, hitia kona hi, ama ama loi khat jong chu ama ama hithei na chi a um a. Chalvah a kona chu grouping center in bol kit a Gelbung a na. Gelbung a in bol kit uva. Grouping center la um loi jong um in, um lou loi jong um in, ahile tuni chan gei chun, mi vang chu mun khat a kium tapoi. Hitia la mi ama ama hithei na chi a hitia hi kium gam a ta ne. Ahi chun, haosapu vang chu khu le veng neo khat chu sem in, tun in 14 ham vang chu cheng uve, khu thah khat chu sem in. Ale, pa, achaina lang gei ta tin, phat dong chu ahung sao jep tan. Hibang silai min tia genthei eina bol u hi, genthei tah eina bol u hi. Eiho nong na, iti hile na, pan ila khom thei uvin na, kipumkhat tah in iti um thei dem ti themkhat, mi vet dingin na, message ti di tan tin, na sei nom le themkhat, nei ga seipeh nang chu achaina tante. Naga ten, ahilou le, i melma teu ti tau, i be teu, ni chan gei a hi, eina sugenthei uva, eina thau ahin, eima gel dan ahin. Hiche ho hi, iti eihon, kipumkhatna i nei thei lou ham. Ahi chu gal, i hat lou phat uva, min ei tha ho, min ei man ho hi eihon, thangtomna i kinei thei pon, eihon lungneona i kinei tan. Hijeh chun. Tua hi lungneona a i nei jeh uvin i lungthim uva ima kondoh thei pon. Thangtomna in ka u ka nao ka sopi, i chan gei a athau hi, ipi jeh a athau, ipi jeh a chan gei a bol ham ti hi tomnan kinei thei le. Mi hin malam hinkho hi, kimachal ding hin, tomna a i nei thei lou, a history a thu hi, min asei le i ngainom tho a koima hin, benglam, ahilou le khupting ngambom thusim ngaidan bou min akingai tan, a thusim hi. koiman apona um talou. Apona um talou. Hitabang dinmun ahi jeh hi, malam hinkho a hi, ipi thil aso vanga hi, mi hin kalbi kengchotna kinei theilou, pansatna kinei theilou hi ti keima gel dan chu ahi. Ahile napa chu chu hitan, iphat hon chan chu hisah tatin na, kipa umin. Loi le gol te ho, u le nao te ho, hepa, ama hi ahung hin doh dan chule, ama hinkho thusim chu chan chu hitan tin. Eiho nong, miten tia ibol thei uva hi, mi kilungkhat tah pum panna lah khom thei, eiho nong, ibola pan tia ilah khom lou diu ham. Eiho le eiho kikah kingailut tona, hi lhasam jong hin tin hijongle, tua pat in vang, ima vang chu kahi pon hinlah, kingailutna le kilungsetna um leu hen, koiman ima eilo thei lou diu ahi ti. Ama a konin hepa a konin jong kahedoh in, kipa umin, chule aban pa tengle 13 September eiho Thadou Kuki Black Day hin video jong hung kisem doh ding hin, ana ngah jing ute, chan chu tante. Kipa e.